Dimapur Marathon Race te Shillong pra ahi kena participate kura athlete Daniel Langdon Wahlang pra 21 kilometer marathon run tu jitise. 10 kilometer marathon male category te M Nokching Chang pra jitise aro marathon female category te Assam laga athlete Rinki Kumari Chauhan pra jitise. Aji Dimapur Marathon Run tu Ao Students Union Dimapur pra organize kurise, peace aro unity anibole laga spirit pra. Aro Moatoshi Longkumer, Advisor, Labour Employment and Skill Development and Excise pra marathon race tu flag off kurise. Aibi tu ground report sabo, report Adona lode. Dimapur nimite aji dangor din ase, kile mane aji Dimapur Marathon koina Ao Students Union Dimapur pra organize kuri kena etia 21 kilometer etu Dimapur Marathon tu etia flag off kuribole ase, moikhan la advisor pra ahina. To apni khan etia screen te dikha nisna more than 1000 yate Dimapur te ekla nohoi na alag states pra bi participate kura laga moikhan etia huni pai ase. Alag district pra bi ahi kena aji yate Dimapur Marathon 21 kilometer yate Dimapur State Stadium pra shuru kuri kena etia flag off kuribole ase. To apni khan etia screen te dikha nisna yate State Stadium pra shuru kuri kena taikhan etu Dimapur town sob ghurai kena ahibole la ase. To ekta dangor challenging day ase sob manu nimite. Taikhan etu Ao Students Union Dimapur pra etu main tu taikhan ekta unity, sob manu ke ani kena unity hoile bi, awareness hoile bi, substance abuse hoile bi, HIV hoile bi, etu ta awareness dibo nimite etia 21 kilometer both etia yate aji laga etu marathon te mota bi ase, maiki khan laga category, duita category ase. 21 kilometer laga etia start kuribo aro alop time piche te 10 kilometer laga bi aro shuru hoi jabo. Etia mota khan etia 21 kilometer laga pula bole ase. To aji laga marathon category te etu etia shuru kuri kena jabole ase. Flag off hoi jaise, apni khan dikha nisna. Hornbill TV khan apni khan etu aji laga marathon laga hoile bi moikhan etu update kuri thakibo. Etia pra shuru kuri kena etu taikhan etu alag alag location te taikhan etu flag off kuri kena jabole la ase. To apni khan etia moikhan Hornbill TV khan hoile bi etu aji laga etu apni khan ke update kuri thakibo. Etia nimite 21 kilometer etu marathon tu shuru kuri kena etia jai ase. To piche te, alop piche te aro 10 kilometer laga bi etu shuru kuribole ase. Aro cameraman alop ghuri kena yate ready kura laga bi apni khan dikhai dibi. So apni khan etia mota, chukra chukri category, duita category ase. To more than thousands aji Dimapur Marathon te mota maiki etu category te more than thousands yate Dimapur ekla nohoi na alag district aro alag states pra bi ahi kena participate kura laga ase. Apni khan screen te sai thakibi aro piche te moikhan etu taikhan laga run hoile bi apni khan ke update kuri thakibo. Aji starting tu main tu 5 AM pra 8 AM tak ase traffic. Yate Dimapur police khan hoile bi taikhan etu administration side phale pra bi etu traffic regulation tu aji shuru nohoa age te alop age 1-2 days ahead traffic regulation bi etu Dimapur Marathon nimite taikhan etu regulation bi dina ase aro disturb nahobo nimite advance etu taikhan hoile bi traffic regulation bi dina ase. To etia next round tu 10 kilometer run, Dimapur Marathon tu aro shuru kuribole ase. Sai thakibi moikhan etu visual to aro apni khan ke dikhai dibo. To etia winner declare hoi jaise. Etia moikhan logote 21K kilometer la, 21 kilometer la winner moikhan logote ase, aro runner up bi ase. Taijun bi, taijun la opor te bi moikhan aji etu jita piche te kenika lagi ase etu kotha kuribo. First of all, thank you for joining Hornbill TV. Kindly let us know where you from and what's your good name first. My name is Daniel Lyngdoh Wahlang. I'm from Meghalaya, Shillong. This is your first time participating in Nagaland? No, it's my second time in Nagaland. Actually, I've been here for that cross country also. It was in Kohima. After winning, how you're feeling and what you will do with 100, I mean, 1 lakh rupees? Firstly, I thank God for having blessed me with today's victory, and then my coach and my parents, who's always been there for me. Actually, this money, I will give it to my mother only. Let's see what she will do. How is the competition? How is the event according to you? Actually, I'm feeling very excited. The crowd was also very supportive outside also. Thank you for your time. Yate moikhan logote we have runner up again. To apni tu yate moikhan yate Nagaland te thaka manu ase na? Okay, okay, I'm so sorry. Okay, where are you from and what's your good name? My name is Ngopulu and I'm from Manipur, sir. Okay. So you came here in Dimapur just to participate in this marathon? Sir, I just came by yesterday to participate for this marathon, and yeah, so we trained from Imphal, Khuman Lampak, under the coach. So what you will be doing with this cash prize? I'll just help out in my training, like in diet and all, and so that's all, sir. I finished my studies, and so I'm trying to give my full time on training, sir. Etu ase, etia 21 kilometer laga winner, first aro second runner up, aro etu logote moikhan yate maiki khan bi, 10K la maiki la winner logote bi moikhan etia kotha kuribo. Ahibi, tai laga experience bi kenika ase, moikhan etia kotha kuri sabo. Thank you, Hornbill TV join karne ke liye. Abhi आपका नाम बता दो और कहाँ से आए आप? मैं आया हूँ लामडिंग से। मेरा नाम है रिंकी कुमारी चौहान। मैराथन जीत के बहुत अच्छा लग रहा है हमको अभी, और पैसा ले जाके घर में मम्मी के देंगे। प्रेजेंटली आप क्या करता है? एथलीट्स का कुछ ट्रेनिंग लिया है या पढ़ रहा है अभी तक? पढ़ाई भी कर रहा है, ट्रेनिंग भी कर रहा है और गेम खेलने जाता है स्पोर्ट का। बहुत अच्छा लग रहा है आके इधर, और फिर होने से फिर आऊँगा मैं। Thank you, Hornbill TV join kuri dia karne. Aji laga etu mota maiki sob milai kena participants khan bi kiman ase aro main apni khan laga motive hoile bi etu Dimapur Marathon organize kura laga opor olop koi dibi. Acha, thank you. Etu race tu marathon tu moikhan duita category ase. Ekta tu half marathon 21 kilometers and one is a red ribbon run for which is for 10 kilometers. Aro 21 kilometers te moikhan participants tu I cannot tell you exactly, but till last night it was 150 plus. Aro aji moikhan sport registration kurise, tate bi 50 plus khan kuri kena register kuri kena ase. Aro 10K tu moikhan 500 above ase. Aro sport registration kiman hoise najane, but we have that quite a good response from all the participants. Yeah. Kintu 1000, duita sob category milaise koile tu 1000 tu enika tu hobo. Yeah. Aro prize money tu yate moikhan for 21 kilometers karne 1 lakh, aro 10 kilometers karne both for male female, 1,50,000 aro 20,000. Aro 10K karne tu 25, 10, aro 25, 15 aro 10,000 ase. The main reason moikhan etu organize kura tu, this is a part of the recently concluded held Autumn Huddle. It's a 2-day sports week for the Ao Students Union, Dimapur. Aro this initiative Ao Students Union khan para lua tu ekta marathon ekta organize kuribo. Aro in the spirit of unity, in the spirit of brotherhood, in the spirit of peace and harmony of all the communities living here in Dimapur. Hoile bi etu moikhan announce kora piche te registration start kora tu outside registration bishi ahi jaise. To it became a national marathon. So we have participants from, like, you know, Kolkata, Delhi, and also from Assam and other states, neighboring states, even from Manipur. So we are really excited, we are really happy and encouraged to see these participants, and I hope this event will go and, like, you know, become bigger next time. So let's see, we hope, like, you know, we can host it in a better way next time. This time etu Dimapur Marathon organize kura tu first time ase na, na age sal phale bi enika kurina ahi ase? No, this is not the first time. Hoile bi age phale bi kurise, but it was in a smaller way. We didn't publicize much, but this time we have taken it to a different level. Itu ase Dimapur Marathon, Ao Students Union Dimapur pra organize kuri kena aji finally khotom hoi jaise. Participants khan bishi ahi na apni khan dikha nisna alag states pra bi, neighboring states pra bi ahi kena bishi bhag tu participate kuri kena successfully aji khotom hoise. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.